Asa? Ay, sunog. Kaya na, uy. Sugay, ininun mo niya po. Ano na tungod? Parang is tungod ang buwan. Wala! Iwari! Ay! Tracy! Nas! Tracy! Inyo! Nainyuhan na dami ko! Kulinyuhan ko? Inyuhan na ato! Asa ko? Ano ko kayong sunog ba, uy? Sigala lang ko. Kay Brisbane lang, uy. Panawag lang, Ray. Panawag lang? Dito ta sa pikas dun. Dito. Okay, sunog di restrisi. Oh.
angin oh. Tusok kayo ng angin. Nabot na kanila oh. Bantay lang yung gamit dito eh. Oh, ang gamit. Sino man? Pasyota, this square ni, kamong boss. Basta Monday. Kamong kitabangan. Kanino? Bawa kami nag-gyron kay tabangan namo ni among amo. Among association. Presidente sa among association. Dili. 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 D
daw. Gibaligya sa mga kaaban sa among presiden asosasyon. Pagayit. Uy! Tagay na lahi por ng nandiri ka miski umi sa sa krisi sa kaaban mo si Bus. Matabang po birbira sa mga host pangay na lang. Oo. Tiri mo sila adventure. Labay sa o, labay sa o. Tiri na adventure. Bike na mo ni sulod. Ano yung kaibigan na nabangay sa mong mga kauban? Ay, pagkapilapilapil niya. Ay, kapilapil niya sa pasyuta. Sige, ay, nagreklamo niya. Isuro na lang. Thank you, thank you. Thank you. Ha? Ah, satu asang motor di dun-dun. Guys, uli kami. Dagagay, salamat. Ha? Ang mga volunteer sa Pasyota, boy. Ingat, boss ka, boss. Shout out ka, boss. Yato, okay, kay, ano? Boss Monte. Boss, ay, ay no problema, boss. Ay, kapalaka. Oh. Okay na, safety na naan. Safety na yung balay. Ito, griski. Bisa wala kayo ito, griski na mo. Bala wala kayo ito. Ngayon, tapang sa mga kami. Automatic na. Kaya sa inyo, hadapin ang sunog. Karon, bauli na may. Okay na. I-clear na mga gamit tulog. Ibarik na mo sa sunod. Okay na. Salamat. Salamat. Yes. Hanggang dito na lang, kaibigan. God bless. Salamat.